mengisahakan kisah warik wan itik nah lawan bubuhan pian. Dangariakan lah. Di talaga nang jernih banyunya, takisah itik lagi asik mandi. Hari sudah kada tapi panas lagi pang. Kacipak-kacipuk bunyinya mandi. Satumat benyalam, satumat timbul. Halarnya diurak-uraknya, mangipikakan banyu nang ada di awaknya. Talaga itu ampun warik tuha nang bediam kada jauh pada talaga. Mendangar bunyi kacipuk-kacipuk, warik melihat ka talaga. Siapakah nang wani mandi di batangnya? Si itik masih asik mandi. Inya kada tahu pada talaga tu ampun si warik. Warik mahintipakan dalam hatinya, "Kita lihatakan sampai mana inya wani mandi di batangku nih." Dalam hati warik sambil bagarunum. Warik malihati tarus sambil marangut. Tungkannya warik lalu bakuciak. "His," jar bilang, "siapa nang wani mandi di batangku?" "Aku," ujar itik. "Aku siapa?" Batakun pulang si warik. "Aku, si itik." Imbah mendangar sahutan si itik, warik makin sarik. Lalu ai inya mewadihi si itik. "His," jar bilang, "batis bakurambit, halar kaya gajah sebidang, mata sipit kaya pampijit, buntut kaya kipas, patuk kaya sasudu, kalau bejalan bainggang, lakasi burit jin!" Mendangar wadaan warik, supan banar itik. Inya kada wani menjawab. Bulik ai inya sambil menangis besisigan. Menangis banar si itik. Di tangah jalan, inya dapat lawan sahabatnya, si burung pipit. Takajut pipit melihat sahabatnya menangis. Takun ai inya apa sabab musababnya. "Ui, sahabatku itik, kenapa ikam menangis?" Ujar pipit. "Tadi aku disambati warik," ujar itik. "Umailah, kenapa jadi warik tu kurang ajar banar mahina sahabatku?" Ujar pipit. Lalu ai itik mengisahakan nang kaya apa warik menyambati inya. "Tadi tu aku mandi haja di batang si warik. Aku tu kada tahu kalau batang tu ampun si warik, datang-datang manyariki sidin. Takajut-kajut aku." Masih haja si itik besisigan sambil bekisah, sambil menangis. Mandam pipit mendangar kisah itik. Kada lawas, lalu ai inya baucap, "Amun kaitu, kada usah ikam besakit hati, dangarilah papadahku. Kaina ikam mandi pulang di telaga tu, amun warik mahina pulang, balas sambatinya jua nang kaya ini nah. Ikam pang nang kaya apa? Parasa ikam, ikam kah nang panggagahnya? Hiya ja, awak babulu, kaning bagarak-garak, kepala nang kaya lungun hambawang, buntut kaya jujurak anau, amun bejalan meluncat-luncat, hiya ja." Imbah mendangar papadah pipit, itik ampih menangis. Isuk harinya, itik tulak pulang ka talaga. Inya mandi pulang, kacipuk-kacipuk bunyinya mandi. Tebangun pulang warik parahatan guring di atas puhun kasturi. "Ih, sekalinya ikam pulang kah? Dasar kada tahu disupan." Warik lalu menyambati itik nang kaya semalam pulang. Lalu ujar itik, "Hah, ikam tu jahat lawan aku." Disambati jua ulih itik nang kaya disuruh pipit sambil bekirik-kirik, sambil maulu-ulu. "Oh, sekalinya ikam menantang aku kah?" Ujar warik matan atas puhun. Sarik banar inya. "Siapa gerang nang maajari ikam? Siapa? Ayu sambat!" Ujar warik. "Pipit nang maajari aku," ujar itik. "Di mana pipitnya?" Ujar warik. "Di situ, di pinang babaris." Sambil inya maulu-ulu si warik sarik banar. Inya maluncat-luncat matan puhun ka puhun mencari pipit. Sampai di pinang babaris, dilihatnya di situ nang ada sarangnya pipit haja. Dikiranya di dalam sarangnya ada anak pipit nang babaya bisa tarabang. Kamurkanya lawan pipit, anak pipit itu dimasukakannya ke dalam muntungnya, tapi kada ditaguknya pang, diisap-isapnya haja. Nah, hanyar tahu ikam siapa aku, ujar warik. Sakit ai hati anak pipit takuhup di dalam muntungnya warik. Marista inya sambil mambayangakan kuitannya nang tulak bacari. Kada lawas, anak pipit baucap. Nang kaya apa jua kuitanku? Uh, bisa ai sidin wayah ini rahat bagagayaan, bakibit-kibitan. Hem, ujar warik manahan lucu dalam hatinya. Nah, apa pulang nang digawi kuitanku? Baucap pulang anak pipit sambil marista. Warik kada tahan lagi manahan lucu. Lalu ai inya tatawa mangakak apa adanya, muntungnya lalu tanganga ai sing luasan. Imbah malihat muntung warik tanganga, hancap ai anak pipit tarabangan. Hah, kurang ajar, tahi-tahinya gin nyaman, ujar warik takajut. Anak pipit sudah tarabangan. Sakalinya rahat di dalam muntungnya warik tadi, anak pipit sampai tababahira. Inya katakutanan, kasasarikan hatinya, sarang pipit dikurayaknya sampai hancur. Imbah sudah puas hatinya, hanyar ditanggalakannya sarang nang sudah hancur sambil mambawa nasibnya nang sial. Pesan dari kisah ngini,